andiso asamaname kuti atangabere zisankho sangaberenso zisankho asaname zoti angabere zisankho sizingatheke chifukwa amalawi 5 million akunena kuti Professor Peter Munthalika. Shadrack Namalomba ameneyo mneneri wa chipani cha DPP akulimba mtima akunena mosaopa komanso mosanjenjemera kodi ndizoona kuti amalawi 5 million adzavotera Peter Munthalika nanga kodi nkhawa yakubera mavoti yachoka pati pali nkhani ya akuti systematic yes systematic that's the way smartmatic yes smartmatic yes chovuta njani ndi nkhani imene anayankha atumomveka bwino njira ndi ndondomeko zonse zimene iwo ayika zothana atu ndi smartmatic kodi iwo anati chani ndipo pamapeto pake anapatsidwa mwayi kuti akambe mawu akukhosi. Namalomba anati chiyani? Ineyo kuchokera ku chipani cha Democratic Progressive Party komanso kuchokera kwa Professor Peter Munthalika amene ali presidential candidate wathu pa 16 September 2025 tufuna tikuuze na Malawi mwazunzika boma ili lakuzunzani la Malawi Congress Party koma nthawi kubwera pa 16 September pamene kulira kwanu kudzatha pamene kusowa kwa ndalama kudzatha pamene njala imene tikukumana nayo idzatha chimene tingakupempheni ndi chakuti samaliani vote yanu kuti ino popeza kuti pali anthu ena ochita zolakwika amene afuna agule vote yo kuti musakavote komanso mwina kudzapanga za chipongwe zimene kuti mwina mwase kuti musakavote timanena kuti titero kuti samaliani vote yanuyo mukafika pa 16 September tiyeni mukavotere chipani chanu cha DPP phungu wake tiyambe ndi kansala mukavotere so member of parliament wa DPP komanso mukavotere Professor Peter Munthalika ngati president wa chipani cha DPP komanso amene adzakhale president wa chipani cha BOMA pa 16 September. Munali tunkhani zochuluka tatiye ntionere mwachidwi Times Exclusive ngati nthawi muli nayo tayioneleni yonse imeneyi muli nkhani muli mafunso muli mayankho aja inuyo mmafuna mutamva musayiwale kupanga like comment komanso subscribe. Ulendo wa ku September 16 ukuyenda bwanji ku chipani cha DPP? Ife tunkhawatilibe pa ulendo umene wopita ku 16 September ndikuyamba izi chifukwa zingapo 1 amalawi wokha kunjaku akuchita kunena is by public demand amalawi akuchita kunena kuti ili boma lilipoli ili ndilapita basi tikamathandawuzira kuti boma ndilapita kusonyeza kuti boma la Chakwera lapita anthu akufuna boma lapita libwereso ulendo wa 16 September 2025 chifukwa chachani chifukwa chimene mavuto amalawi amene tokumana nawo vuto loyamba la njala ndi anthu akamaona kuti ife tufera njala koma mulamuliro wa DPP pamene panali Professor Peter Munthalika pali pamene akafa ndi njala ndiye tikhalirenji ndi idzi momwe tibwereko mkuja maona tsopano anthu akufuna kubwerera konkuja ngakaya pana zina zotsamwitsa koma kuti tibwereko muvomera kuti padali zina zotsamwitsa tikhala tikukambanso zotsamwitsa okay koma tukamba nkhani ya njala ndi anthu akuti bwereraniso Professor bwereraniso na DPP ndi tikumalimba mtima komanso tumalimba mtima chifukwa sakaona mavuto andalama kuti panopa munthu wamamuna angatuluse 2000 lero munthu mbamali daily kapena kuti angapembeze 2000 lero amene ndi mwamunali anthu ambiri alowa mu mphawi wadzaoneka amalawi ambiri akusaukira ndiye akumakumbukiranso kuti nthawi ya Professor Peter Munthalika ndalama yokha imapezeka mtuma maganyo amapezeka ntchito zimapezeka komanso katundu ukatukagule sopo amene amakhala wokumvererera mtengo wabwino sugar amene pano anthu adasiya kaya mango japhala njere wonso ngodula masuka nokutani upeze tikatenga fertilizer amene ndi ulimi kwa munthu olemera ati amega farmer ang'ono kaya kutero amatero kubomako koma ulimi kwa munthu olemera panopa chifukwa munthu akatika kuti apeza kwanji fertilizer adadula chimanga chimene chabwino kuli njala chimanga chimene kuti muna ndikaguleka chigoba nchodula masiku chigoba mapezeka kuti mafika 15,000 ndi anthu akumakumbukira zimene zikumanena kuti komatu Professor Peter Munthalika kuti tsiku lina tikapanda vota muyenera tidzaonana ndi mavuto tidzakumana mavuto evil will rule this country
pano sisi kumana mavuto ndi pamene akunena kuti ayi bwereraniso nde ifeyo no mchipaniwo ndetakonzekanso kuti tikawatumikira Malawi pazimene avutika ndi boma ila Malawi Congress Party. Ukamamva a Malawi Congress Party akumayala ndandanda wa zitukuko zimene President Chakwera wachita ndipo akunena kuti sakuchoka mboma chifukwa wachita zitukuko. President Chakwera has delivered. Delivered what? Zitukuko zimene wapanga Chakwera ndeziti akumafotokozerani kuti zitukuko zake akumati misewu amakamba zambirimbiri misewu yake iti chifukwa munthu amene pamudzi munthu amene amadziona kuti ndabereka zidzukulu ndabereka vana maso anawo abereka zidzukulu akamapanga mapulani yake amapanga mapulani akuti no kutsogolo kungakhale atapita mudzi udzakhale mudzi wolozeka koponso padzakhale pakombolozeka. Maproject amene akunena amisewu tiyambire mulilongwe muja mulilongwe mwene maproject amene ajanda Professor Peter Munthalika tindu umboni wakuti maproject akusaina kukapanga conceptualizing the project kunena kuti mulilongwe yathu ineoneke mwakuti okasainira kuti atipatse ndalama nakhala aona boma namveka mboma la Professor Peter Munthalika. Kodi munthu tsono waja adabwera ndeneneka iwono nkubwera nanga simachokedwa ife kuti kamapanga zinthu sitimapanga pamati maika mapanga zinthu ngati bosi kanena kuti tikuchoka ya timapanga kuti tidzipitirirabe kuwatumikira Malawi. Ndiye project imene jayipena timachoka mboma muja inaliona kuti ikuyambika ndikale ma contractors apezeka ndikale ndiye wanangobwerano ndikumaonesesa kuti project ikupitirira pamene popitirizapo tapatse 10 out of 10. Koma zonena kuti akanena kuti chitukuko chendi chawo panopa adakafuna kuti apange chitukuko chawo adakatisonyeza namafuna upanga tilowe manifesto yawo ankati chanadzapanga chani umpezona kuti palibe chilichonse chimene apanga akungopitiriza zintchitozo zimene ife dazisiya. Kodi munthu utapereka mimba muthawa mwina mkumtenga nzimayo mkumulera mwana uja kubadwa mulera kuno bwino muyambitsa sukulu matitu kumutenga mwanayo kumutenga mkaziyo mkumulera bwino nanga awawa tinene kuti tikatengera analogy imeneyo kuti awawa akuyilera mimba sawire awakulera mimba kapena kumuzunza nzimayi kumuzunza Malawi abereka koma akubereka muzunzikira ndipo mwinaso Malawi yosaberekanso ndifanira tuzunzika pano nditi sanena kuti yayi anatenga kumamalizitsa pali zinthu zina zimene apanga kumalizitsa nzabwino koma pali zoyipa zochuluka zimene apanga zoyipa ngati chani inu njala simunayiona chaka so mafuna kuti Chakwera adzinka nagawa zakudya kodi mtsogoleri akati mtsogoleri tikamati ukavota timavota chani timavota ife kune kuti Malawi zikhala bwino mtsogoleri adzikhala ndi masomphenya othana ndi ma problems ndi mavuto. If you are failing to solve the problems, why should you be a leader? If you cannot solve a simple problem of food insecurity, for me it's a simple problem because being managed to solve that. And during our time APM pamene paja sikudamveso munthu aliyesa atafandinja tinayi ndi fertilizer otsika mtengoyi amaperekedwa kwa aliyesa msabadandawo panopa tikunena pano fertilizer yasaperekedwa kwa aliyesa amaperekedwa kwa mwina chipani chawo chokha kupita pamudzi mukapeza pamudzi ineyo ndikumudzi kwenikweni mukapeza nokumwina mwake pamudzi osante ndi munthu mmodzepo kuti njala itha bwanji ndi kumana kuti amene anabwera kudzasamalira mimba kapena kudzono kuti mimbayo ipite padera apatu mwana palipo sipakhala mwana. Inuyo mukuwalonjeza chana Malawi pa 16 September anthu akavotere DPP kuti chifukwa chani funso labwino yes Malawi akavotere DPP chifukwa DPP si chipani kapena atsogoleri ake songoti kungoyesera simapanga zinthu zoyesera ndi atsogoleri ake ndi aluntha tikutingotenga professor ndiwokuti ndi wanzeru ndi waluntha anali kale pa udindopo ndipo pa nthawi imene anali pa udindopo ntchito za manja awo kapena manja athu zimatha kuchita umboni tikambe pano tikanena kuti kafika pa 6 September kuseri kwa 16 September pa 17 adzaona chani nthawi imene timatenga boma mu 2014 kunaliso ndi mavuto a forex kudali mavuto a forex ndama kuja sima sakuti manama tamvera ndikayi tifika kumene okay kudali mavuto a forex kudali cashgate
ndalama za boma zitabedwa time ma interest rates kupita kupanga kuti ngongole ine ndali ndi ngongole ndayilogulisa zinthu zanga zonse time 39% time professor matenga boma inflation kukwera kwa zinthu kunaliso chamathele chakuti kungotenga boma unapeza kuti ma interest rates mene machoka pa 2020 interest rates inali chama 12%, inflation nali single digit 8%, zonse kutsikiratu kuti beso njala anthu amapezeka ndalama mthumba. Ndiye tikufuna sota atsimikizire pano kuti ulendo uwu tikupita kugamba tuzana ulendo tikupita ngati akudandaula kuti forex Malawi muno mulibe ama business ale baba njani apanga katundu kwanji kogulisa kunja ngati forex kuli tikuti forex yodzapeza ili mudzaitenga kuti ndiye mudziwena kuti kodi TPP mapanga bwanji zinthu zake Nkhani ndifunso limene chifukwa naona pa program onse mafusani iwe ajada panga promise komano kotenga ndalama sakudziwa otenga ndalama amapanga promise dzapanga chakuti dzapanga chakuti tikamanga nzuzu yakuti Mumbera University koma kotenga ndalama sakudziwa ndalama zili Malawi momwe ndiyo ndalama zili Malawi momwe koma chachuluka ndikatangale kuba Malawi muno timadandaula miyendo ili madzi ndalama zili momwe zili munthaka mwathu momwe zili nyanja yathu ya Malawi momwe madzi tili nawo irrigation. Professor Peter Munthalika anayambisa Chile Valley Transformation Program mpaka napa sinafike poti mpano kuna kuti chimene chichitika njani. So ndalama zili muno mulimi momwewo timafuna kukamba ma industrial parks kuchilimba kulilongwe kuti mpaka napano zonse zazizira palibe imene chichitika. Mining imene tikungomva nkhani mwakuti kwa imene chichitika ndiye ndalama zili muno ifetu kukhulupirira kuti tikakafika pa 60 kuseli pa 17 we turn around this economy. 17 using the resources that we have in this kulowa pa 16 pa 17 zambika kani itu simula move Trump mena pangira kujeno anangofika ma executive orders iyo tateza pali zinthu zina zakuti utotetsera kubompana okay. Anthu akumaononga kuonongera dala zinthu utetsera kubompana kina kangomaona kuti tikonza bwanji zinthu koma give us about 1 year to 2 years we are going to have resolved everything, sorted out everything. Pali nkhawa kuti pali nkhawa kuti pali nkhawa kuti ndikuyamba kwa funso kumene Peter Munthalika sakuchititsa misonkhano chikuchitika njani nkhawa yo ichokera kuti anthu sakuaona misonkhano sakuchititsa misonkhano sakuchititsa misonkhano. When was the last time Peter Munthalika anachititsa misonkhano? Kuchititsa misonkhano ukapena kusaoneka kwa president kodi munthu aonekere pa msonkhano pokha kodi msonkhano ukhale measure yakuti munthuyo sakuoneka kupita pa msonkhano. A president ya Professor Peter Munthalika kuyenda ku Southern ku Mangojo masiku apita anali kubalaka muzikiti anali ku Mangojo kupereka zakudya kumene kwathandizira anthu kumene kunkutani sikuyenda kodi anthu afuna kuti lero tikachitoika pa msonkhano nkumapanga msonkhano. Ndi tinene chonchi politics tilimagwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana ma strategy inuyo mutha kapena tinene chonchi imene ndibwerera ngati ndale za pa constituency munthu sumakapanga msonkhano anthu ajosa naike mmagulu timati ma area ukapita pene paja uzikankhula ndi empty ground uzikangoyankhula pamene pajako kuyankhula anthu ena pamene pajako mwinaso sangakuvotera ena kupita pamene kuja for entertainment chimafunika ndi chani konzani kaye chipani cha ma structures maonesese kuti anthu aja mayika magulu anthu aja akudziwa kena akandu mapitano pa msonkhano. Ndi ifeyo tili strategy yathu sio mangoonekera ndimapita pa msonkhano paja anthu ndimajambula ena ndimapakaso edit ma pictures aja anthu aonekere kuti amachita editing kuti kuboma imsatero inu munaona anthu oyera mitu munthu umakhala oyera munthu unakuoneka oyera msabwere mabodza pana Namalomba msabwere mabodza munthu yero mu ajudwa mapicha cholinga chokuti azina kuti chipani icho chili popular. Appearing to be weak does not mean that you are weak. Okay. It's a silence. Sometimes we appear weak, but that doesn't mean that we are weak. It's a serious
strategy that we use in maneuvering. So zokuti professor sakuoneka imezo zingenda kuti hayi pali njira zosiyana zimene akuonekera komanso kuchipani chathu mwina kwasiyana ndi zipani zina paife tinapanga devolve mphamvu zina tindi ma regional vice presidents. Southern region kuli vice president, Central region kuli vice president, Northern region kuli vice president ndi timu yake, Western region iso kuli vice president. Ndi anthu amene ajawo they are mandated kuti aziona zimene zochitika mu region yawo ija ndikumapanga misonkhano. And so far we are doing very well. Southern region Honorable Mwanaveka is doing very well. Western region Honorable Saka is also doing very well. Central region Honorable Gangata very superb, he's also doing very well. Umpoto so ajabu akuchita bwino. Ndiyeno akapanga chimene akapanga munthu wankulu amazatuluka sopano atuluka. Atuluka no sopano no kuti no kwaona kuti anyamatanga mwagwira bwanji ntchito palibe ifo yoti azingotuluka pano kutuluka ndi anyamata agwira ntchito agwira nthawi yake. So anthu amene amafunsa kuti apita sakuoneka asadenkhawa ndiponso asadere nkhawa ndipo kampeni ya ulendo uno kuyankhula kwanga ndiyankhula kuti ndiyanyo yanyo simasewera ndipo takonzeka mwakonzeka chani takonzeka tikamati takonzeka nakasena akaso aberanso kuti amakopera Malawi Congress Party ndiye ndikupa kuti silufuna kuti akopera koma ndingonena tauza anakukopera ndiya Ilisumaona zimene zimachitika anakukopera ni chani ndiye ndikuze facts pano sizongo anakukopera ni chani kodi ankanena kuti chani mu manifesto yawo pa nkhani ya fertilizer ankati chani ankanena kuti adzapereka fertilizer kwa aliyense universal subsidy atawo amene mjadakapanga za universal subsidy adapitira ndi athu omweji chilichonse amakopera alibe polisi yawo enieni chilichonse amakopera ndiye sitikufuna kuti tapatse mayeso ndakuyamba ali bwanji Peter Munthalika makhala nawo day is in very superb, a good health. And yesterday in the meeting the akulu public affairs committee is in very good health. Kwambiri for naso mwakuti beta sakutuluka hapa chifake nafusa chifake kuyankhiratu muyankhiratu anthu kumalawi kuno amaganizira kuti pamene no amaganizira munthu kunganizira za kwaipo afa pamene ukatero kwa namauta afa ukufa ndipo taona ena panopa amene amanena kuti professor Peter Munthalika amwalira tukaika mata professor mwakuti tukaika mata mwakuti kuyankhula kolakwika koma professor Peter Munthalika is in good health. Akupanga attend he will manage the campaign bwino. What is a campaign? If we cannot simati muchita campaign yanyo then what is a campaign? Simati muchita campaign yanyo no I'm asking you what is a campaign if you can't manage it? Is there a different campaign? Because nana kuti panga campaign yanyo then munthu sasa kusoso mabweranso kumana kuti he will manage a campaign. Which campaign are you referring to? Imene yanyoyo ndakaka letu kuti tipanga tu yanyo tumene so tipanga campaign yanyo ndeto panga nditati professor iyo tisinachitike ponso ni professor yemwe neso ngabwereso uku mupanga campaign imene sidaonekeso m'Malawi muno sidaonekeso wait and watch what is going to happen. Wait koma time sibe naonso akuti achitasa mphamvuso nthawi yathera aimsibi nthawi yathera iwo ata akupikisana ndi anthu ambiri muzo amene akupikisana number 1 ndi Malawi sakupikisana ndi DPP iwo aja kupikisana ndi Malawi angapangire chana Malawi miyezi yatsala 4 ife tungopita kwa Malawi kuja ndikwakumbutsa kuti mwaona zimene mwapanga anapo munapanga zija taona zimene akupanga nawo upanga ndi nkhanza pamene iwo aja Malawi Congress Party azikauza malakauza kuti anthu akhala kufa ndi njala akauza kuti anthu akhala libe ndalama mazunzika akauza zinthu zakwera akauza kuti what message would they have? That's why what they have done, what they are doing, which is very pathetic, is resorting to using public resources. Magula mabasandalama. Abatandana. Ndimalizitse. This is very pathetic. Kumagwisa ntchito ndalama kumagula. Akumaitana mafumu kumapita ku State House.
makapatsa ma 50,000 mapatsa ma 50,000 ine ndi dumbo ndifanira kuti ndi dumbo for iveso kwathu koso ndi mabanja achifumu ino ndabanja la chifumu yes okay kumatenga 50,000 yakuti yachani kaya sukudziwa ndio ndabona kuti kujeni mafumu amapita kuti ku state house ukatani ari akaitana akaona chakwe ndeta dabo kuti mafumu akaone president ku state house momwe state president yo adzinyamuka makaona nkulako kuita na mafumu ku state house sikulakwa kumankulakwa kugwisa ntchito ndama zabo mapatsa ma 50,000 agwira ntchito yanji mafumu agwira ntchito yanji kuti zikapatsa ndawo ena ma 100,000 ena ma 200,000 si mafumu okha komanso mpaka nachipani kumatenga azimayi anyamata kumapita mwakandira daily 1,000 anthu kumapita daily ndiye kuti zimene zozo kungapange mpaka nakangana lokumudati muzitenga 1,000 people every day for the remaining 4 months 1,000 for the remaining 4 months got 120 days 120 days times 1,000 you are going to meet only 120,000 people. Will 120,000 people get you to go back to state house out of voter roll of 7 million? No. How we are lokumbuda kuisa ntchito ndama za mtundu wanji ndanena kale you are facing Malawians, you are not facing the DPP. The DPP should be your secondary problem. Okay. Yeah. Opa khala Malawi. Opa nda Malawi. Osaopa DPP. Koma sakuti kuchigawo chapakati alembetsa anthu ambiri. Pamabweranso imene yoyo kunena kuti chigawo chapakati ndiye ife tili tayale alembetsa anthu ambiri. Atakhala kuti alembetsa ambiri. Yeah. Koma alembetsa akavota Malawi Congress Party, akavota Malawi Congress Party. Amene alembetsawo. Komanso zoti alembetsa ambiri nzonama. Sakuti 3 million plus. Kumene kuja kuli 3 million. Kumwera kunonso kuli 3 million. Okay. Kumpoto kuli 1 million. Nditi neno kuti atalembetsa ambiri pa chigawo chapakati. Pamene kunokonso atalembetsa 3 million. Kumpoto so 1 million. Hayi. Amene amakamba zakuti pa chigawo chapakati alembetsa ambiri. Amene umaganiza ndale zawo nzija za zigawo zija. Okay. Ndale zawo nzija za mitundu zija. Okay. Ndale zimenezo nchifanya kitu mavutika mavuto ngati awawo. Dasankha sogoleri. Chifukwa choti masankha chifukwa ngati mtundu wathu kapena ngadera lathu. Chifukwa kuti mapezeka kuti tonse. So njala ije kabwera si kubandula amtundu wawo kawo. Kubandula tonse Amalawi. Tisiye kaganizidwe kamene. Tisankhe mtsogoleri. Amene adzatiyang'anire tonse ngati Amalawi. Mtundu yambiri uzikhala wachimalawi osati mitundu ina. Ndakamana kuti ayo pa chigawo chapakati we should begin to refuse that kind of mentality. Tidani nazo zimene ziti. Tizina kuti kodi Amalawiyo amene wawa pa 7 million kodi amene angakavoterenso pano pa Malawi Congress Party. Inuyo pa 7 million Malawians. Yes. Mugazo ni mukhozopeza ochuluka ba. Ifeyo padakali pano pati ndi about 5 million. Pa 7 million yo? Ehe. Manamba amene mwatenga. Save yarukaso save possible kumpa. Yaruka save yake ko yakuti. Ya Afrobarometer. Ya Afrobarometer una akunja tsogolena akakunja. Atusanso ina. Komanso padzana paja August mwezi yarukaso so ina. Yakuti professor ali patsogolo amene ali pa 43%. Achakwera ali chama chani? Chama 20 chakuti percent. Ndiye ina yaruka liti. Ina yaruka dzana omwe ikukamba zoti 60%. Panopa. Na sile nali kalikali. Ehe. Panopa yaruka. As an extension to that 60%. Then chifukwa chino kuti akamati pa Central Region Central Region kuja kuli aliyense panopa ngakhale uliwe kumene ku Central Region ulumene ndune na wanjala wawu panopa tunena pano foja sakuyenda sanaende malonda ulumene wawu kukwera kwa zinthu kwa fetereza kwa chani waumva pano anthu akavota suda akavota kuti do chifukwa chokuti ngakuti kwa mkuti kapena kuti afuna tsogolo akathana ndi mavuranje afuna tsogolo akathana ndi kukwera kwa fetereza afuna tsogolo akathana ndi kukwera kwa sopo ndi zazoterozo ndalama zikakhale amene mtsogolo ameneyo ndi ndani patsogolera amene tikwaona patsogolo pa chifukwa tikamuonetsetsa ndiye kuti tikamapanga mwina mwake zipani zikulu ukula kabambe inde komano Chakwera ndi Professor Peter pakati pa anthu awiri amene ndi ndani ndiye kumapeza ono kuti no Professor Peter Munthalika akutenga mavoti ngakhale. So out of 7 million voters inu mugazo ndi mukhozotenga 5 million. Yes. 5 million. Fair and square. Fair and square. Andiso asamana ame kuti atanga berezi sango sangabereso zisango
asaname zotanga bwezi chisankho sizingatheke chifukwa Malawi 5 million akunena kuti Professor Arthur Peter Munthalika adzatenga kuti anthu otanga kuti tichite break pang'ono iya yobera zisankhoyi tiyikamba bwino tikachoka ku break chabwino so tibweranso ndinu ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Shadrack Namalomba MP komanso mneneri wa chipani cha Democratic Progressive DPP. Ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Shadrack Namalomba MP komanso iwowa ndi amene amayankhulira chipani cha Democratic Progressive. Pali nkhani ya akuti systematic akutero systematic, that's the way. Smartmatic. Yes, smartmatic. Yes. Chovuta njani ndi nkhani imene? Nkhani tu ya smartmatic. Ndi nkhani imene ikubwera mkatikati mwakutaya chikhulupiriro ndi bungwe la Malawi Electoral Commission. Kutaya chikhulupiriro kwake kwakuti chifukwa chakuti sakufuna kuti zinthu zosadzike pambalambanda. Okay. Ngati imene idalili commission imene idapangitsa zisankho mu 2020 kucha. Okay. Chifukwa chani atenga kuti njira iyo ya makompyuta it's a software yakuti election management system yakuti akagwiritsa ntchito kupanga zisankho. Ndino ifeyo ngati anthu aku opposition amene so tikuyika zinthu zathu zochuluka mzisankho tinene chonchi Malawi kuno BOMA silimapereka ndalama kwa anthu azipani amene akupikisana nawo mzisankho ndalama ngati makuya maiko akunja ina kwa madiko khala upanga confirm kuti ndiwe presidential candidate wachipani chimene amakupatsa ndalama kuti ukathandize paka kampeni kuno kuyenera kusakasaka weka. Ndiyeno zimene zikuchitikazi zofunika kuti ife tikhale ndi chikhulupiriro chakunena kuti ntchito imene akugwira Malawi Electoral Commission njabwino. Smartmatic imene akuchokera maiko ena posake pompa panzathu Mozambique adagwiritsanso zomwezo kuona zimene zachita kumene kuti kupangana kupanga chani ena mpaka adali pa Mozambique mwepa pa Mozambique pompa ena mabwera mpaka na kuno ma refugees zosakhala bwino. Kuliso dziko lina kaya ndi ku Kenya so zitichita chomwe chidagwira ntchito komweko atuso kangana kosaka so komanso kwinako kandi ku Philippines kuti kalaso mavuto so kumene koko ndi smartmatic. Ndiyeno ife timapempha kuti bwanji before Palestine zibisa zake what worked in the past is also good, it can work even in the present. Bwanji tibwerereso njira imene napanga kula akachale yo manyo yo tukafika pa uje pa center paja mupanga pamene panya ali kusaini nkumadziwa ayika pakoma ndikupanga no even consolidate ndikumadziwa no kuti tale center imwakuti mwakuti zonse bwino pambalambanda tisagwiritse ntchito smartmatic chimene tikuopa ifeyo ndi tinejo so limene liso andifusa ena nayankha kuti kani tusikuti no ena maneno kuti anangasipo peza meki yayikano voters law kuti aliyense atha ukapanga ukacheka dzina lake ngati lili menemo. Nkhani ife sitikuopa kuti ino dzina lanu mene musilikhala mwayi manifestation. Nkhani ndiye kuti mmene mujamo muli maghost tikuopa kuti muli maghost voters mukaundula votiro mukaundulamo. Okay. Nanga chifukwa chani makadi amakapezeka ku warehouse ma ID ku warehouse kuja amakapezeka chifukwa chani. Ndiyeno pokuopa zimenezo mundipesese pokuopa zimenezo timanena kuti system iyo ngati simu bwino musagwiritse koma ngati mufuna kuigwiritsa ntchito lolani ma independent ICT auditors anthu ena osati ifeyo sadzipanife apite akaone system kodi system menemu mulimo kuti mutha kuvoteratu inuyo kuvoteratu kuperekeratu mavoti anu kudzipatsiratu chifukwa pamene amalawi uko kunjako akunena kuti bomba ili dzipita wina nkumanena no kuti ife sitikuchoka chimene chikumulimbisa kuti sitikuchoka chonchani kodi waikamo anthu ake kale mmene ndi kuli bwino akaonemo mmene muli bwanji kodi kupita kuti anthu akaone kuti muli bwanji awukanaso yetu akuti asimungaone. Are you sure? Hani ake ndi mmene yo simungaone mmene
tione kuti kodino kapena kuti system ene anthu atha kudzabera kapena kulowamo ma firewalls tione kuti how secure is this system akuti ya tisireni nimetupangira ife anu akefa akuyimala kuti amala electoral commission iwo ajawo ali kumene kuja kufuna kuti no akutumikira Malawi konse akutumikira aliyense vota aliyense anayenera kuti pamene tikudandaula atimvera nkhani yake ndi choncho 2020 zidayenda bwanji 2020 etu ida ali manje si under judge Kachale okay amene ujaneka mkatundu mwina mwake pena pake kwambiri simu yamikira munthu ali moyo adali katundu mkulu amene ujadali katundu timayembekezeranso kuti mayiwa akhalaso katundu si katundu isapite kumene okay popeza tikudandaula mwina akonza okay ndeni sakanga madandaula ndangati pa masankho madandaula atu number 1 madandaula oyambirira is mathematics okay simujifuna oyambirira is mathematics awabweresa mathematics ndani intelligent mesa muli ndi nekofu makambirana kumeneko chanjani kodi nekofu yona ngasi kodi nekofu yo imakhala kuti no ndi ise legal binding ali ngati tukongojeza macheza koma amene ali kuyendetsa chisankho ndi ma commissioners kapena kumeki amenewo ndi kumene kukula tali manjawo ndi kumakhala ma commissioners aku Malawi Congress Party kumakhala ma commissioners mbali yathu koma tikafotokoza ndi akuti akapita kumene kwadzika panga za independent tikafotokoza kuna kuti tachichotsani isakufuna kuti mvera ndidi mafuna tipembe. So you want to tell us kuti 2020 kudalibe mathematics unalibe mathematics okay and masankho adaenda bwino adaenda so bwino nchifukwa chake iwo adaluwa pa mpando ndi mani omwe okay achakwera komano what is also ironic is uzapeza kuti Malawi Congress Party sakuyankha kena kale sakudandaula lokachakwera sadandaula muli chanu inuyo mudziwa chiyani chimene ena sakudziwa inu nanga simwe dakhala mboma muopa chiyani inuyo a DPP osati tidakhala mboma ndipo tikuopa ngati kuti tinkapanga okay koma tikutengera ndi kumeneno zikuchokera zinthu za mathematics okay komanso anthu adziwa anthu amabera zisankho anthu amabera inu mulaberapo ife sidabereko ndipo zoti tikunja okay dakhala kunabera sibwe zoti mboma momwe tupitira okay pamene tinanena kuti ife tikutuluka mboma mabwerena tiberaso bwanji koma anthu amabera mmene zili licho nchimu anthu akunena kuti iniyo dzipitani tatopanani ndi anthu amabera mcholinga kuti akakhale momwe tazizunza Malawi adzapitiza kwazunza wake ndiye kuti njira imodzi yopangira zimenezozo ndikugwiritsa ntchito makompyuta ngati amene ndiye chabwino makompyuta awo tisanafike poti tione kuti makompyuta tikugwirizana nawo famene muja mukalo wa vote ya Professor Arthur Peter Munthalika mukalo waso vote ya ine komanso ine ndikayimira ngati MP anthu sakandivotera mmene ndiye ine yonso ndifuna ndidziwe kuti chimashini chimene chicho chikatulutsa bwino malizatsi ake kuti chikandipanga digire ineyo ngati ndaluza kapena ndawina kufunsa funso limenelo nkulabwa akuti musatifunse ifeyo ichicho ncha ife mungomvera zimene tikupanga ife ndiye tikuti tikufuna tikhale ndi zisankho zabwino pamene zinali pa 2020 mene ndinamuja tiyeni amalawi akunena kuti mathematics achichoke ngati amunena kuti achikhale kobe mukalankhula ameki mabwera nkhani kuti bwanji pankhani imene kodi amayankha kapena mukuza there is a difference between responding and telling you. They tell you that if you can do some mathematics, they actually adamant. Mbeno kuti chisankho akupangira ndani fuso kumafusa akupangira ndani kodi mesa akupangira Malawi ndi Malawi ife si family udanda ulafa ndeti tipiti abe kupempha kwapempha ma intelligent kuti mathematics chichotsani tindilowe yamanyu maona kuti iyi kwenda mauti atiziphatikiza masiku anonso kuli ma WhatsApp kuti pakati jambula mafoni zapanga bwino kuti pa 20 pajasa mati akavota pa center awerengetsera kulemba kwa khoma mavota amene anabwera pano mwakuti akuti apeza mwakuti basi iwo akuti yani akuti zalana ndi mmene zimachitika machine muja amapangira dala wani menda ndira muja amatawika ma ghost voter before kwina kwake ndapeza kuti anakavotera tukale ano yes ndakuyiona dziko lake atapita adapeza kuti chisankho chili mawo umapeza kuti anthu avotera tukale
president amene anali wawina kale koma anthu sanakavote machine computer komanso mwina mwake akamapangano time manager mupanga voting icha yowerengera kumatani anthu amakalowa mu system ndikuloyesa muso mavoti awo kuchosa kwina kuja kunchotsera uyu kutenga amene aja kumuyikira uyu amathoso panga zimene apo iye ayamba kulengeza kumalo kumene mudzione kuti mukuluza ngati fa opposition hazonoda kumeko kulibe DPP ayamba kumene kuja ndi apanga pana nthawi yonse azioneka kuti waja kuwina ncholeka yoti anthu anekuti awaluza kale waweto akazango kuberani zambiri zimene machitika koma tikuti ife tikungowapempha ameki kuti smartmatic achotse ndiye mutani mwina tafunse ya Malawi kuti amekiwa akapanda kuchichotsa smartmatic kuti Malawi mutani. Pali nkhani ya azibusa a CCAP adayamba ndi Ablanta Sino. Yes. Adabwera kudzaona Peter Munthalika kudzapemphera nawo ku Page House. Idautsa mapokoso imene ija neso ifeso kudabwa kuti mapemphero pana mapokoso kazi ndi pamene tikumva ankhoma Sino. Yes. kuti nawo sabwera kungochoka kumeneko ma suspension ma discipline tatifotokozerani akumabwera bwanji anthuwa zimakhala bwana ngati simu ndamene makhala wa Peter Munthalika inde kwambiri maitana kuti abwere kapena amapempha. Can you explain to our viewers madzulo ano mwina mwake tikatero kuti no kuti timaitana kapena amapempha mwina mwake tikhanga tilakwitsa tisatero koma tinene kuti anthu osiyanasiyana amafika ndithu kufikira kwa mtsogoleri wathu House pali kudzapemphera naye kapena kudzacheza kumene ndanena kale dzulo anayenda public affairs committee ukacheza naye njira zake zitokhala kuti apempha okha ena amapempha okha panopo ndili pano ndi anthu osiyanasiyana mapastors matani afuna kuti akaona ndi professor maso pali ena amakhala kuti no bwana akufuna kuti mnadzambo apempherera zitaso kutheka tifanira kuti nsatenge mbali kuti no mbali yake ndi koma tingonena kuti vuto likhalira kuti funso meme mungafunse kodi nkulakwa munthu wa Mulungu kumpempherera nzako? Kodi nkulakwa munthu kupita ku nyumba ya munthu ndikakhala naye ndikumpempherera? Nkulakwa kodi wa Blanta Synod mbusa Blanta sangapita kapempherera lokundipempherera ine sangabwere kwathu sangabwere kudzandipempherera? Kodi akapempherera ngati kusali kulakwa kodi nango tsopano kupita kwa Professor Arthur Peter Munthalika kubwera bwanji kuti ukhale kolakwa? Ena kwase kwa mapita mamiragati makapemphera kuchipatala mapita kapemphera kupulizo mapita kapemphera mapwando siyana anthu mapemphera maukwati mapita kuli kwase mapemphera. Kodi nkulakwa kuti apite kwa Professor Arthur Peter Munthalika nyumba kapemphera naye? Ndeti kuti vuto ndidali osati ndinga anthu ena akuchotsedwa kapena ma suspension izozo ndikuona ngati kuti andali alowera. Tinenenso chonchi anthu asamakhale ndi maganizo ena amaganizira kuti Blanta Synod kapena atsogoleri ake asapoti boma limene kulamula kapena iye anatsogoleri wakuti lachakwera kapena Nkoma Synod apeza Nkoma Synod ku Central Region zomwe zimaganizo otokacha Nkoma Synod ili ku Central Region ndi kuti imene iyena kusapota Malawi Congress Party. Ndiye pamene akupita atsogoleri amene kupita kwa Professor Arthur Peter Munthalika wa DPP mwalakwitsa bwanji mupita kwa president wa DPP ulakwitsa. Akuyiwala kuti Professor Arthur Peter Munthalika over and above being a Malawian ndi member wa CCP. Ndi member wa CCP. Akuyiwala ali ndi ma rights within the church kuti ali nakupempherera. Komano ndale zalowerawo. Walowetsa ndale ndani? Ili funso mene munakafusa ankukuyo kuti mupanganji ndi kumipingo. Nakasi anthu ajawo kodi inu zoona ndithu mbenena kuti kodi
za aboma ikwakhudza banja Tifuse chonje. aboma ikwakhudza banja sisedi Tifuse chonje. iyayi musana ndiyankha muyambe yankhe iyayi muyambe yankhe ndiyankha iyayi muyankha mwe yanu mwe okay zikwakhudza banja ya zikwakhudza omwewa ankhoma sinodi sana bide kuja ku State House kwaja alapita adachosedwa pomodzi adampanga suspend imodzi nde omwewa onso ndikuchoka ndikupita kwa Professor Fabula akuti so omwewo awuri ndafuna teno akuti ndi amapangangi suspend ngati salo awuri so omwewo kodi mapanga suspend munthu apesali wako ayi so omwewo amene na awuri so omwewo iwe upanga suspend ndi uzalifuza apanga suspend kodi mapanga suspend munthu asali wako awuri so omwewo awuri amunango tolera basi ndeno ndesa khale vuto lawo nanga wapangangi suspend chifukwa ngati apanga suspend ndi kuti ndi awo awuri aujeni ankhoma analipo follow enawa kuti munango tolera afuna teno ndiye tikambe nkhani anthu follow okay nanga sakuda avomera kuti analipo follow amene wo follow akwachotseranji amene wo follow akwachotseranji ngati anali follow 6 akwachotseranji pamene iwo anapitanso kwa Chakwera ku State House kodi ino ndiye kuti ino akadzachoka Chakwera tingolekeza achoka pa udindo pacha chifukwa achokadi pa 60 September achoka achoka umene uja ndulendo basa kupita achoka ndiye akachoka kodi ino ankhoma sino sadzakhala ndi mwayi one kuti apiteso kwa Chakwera ku nyumba yawo kapempherera azikathamangitsa nkwachotsa mu mpingo ayi Malawi wake amene tidzipanga Malawi amene tifuna kumanga samene Malawi akhale waliyense wokomera aliyense Malawi wa inclusivity tosefe ndilisatengera osakhala kuti you want to score political points kuti ablanta sino ndo anabwera kuno ankhoma anabwera kuno mukhangati mumayipemererano ndinu ya DPP you want to be not necessary not necessary ablanta sino anabwera tinamvaso anaita naso ku discipline so ena kumene sikuti ndikhoma yo kapri yani okay akublanta yanso atabwera anaita ndidaso ku discipline leso ena mpaka press statement so sikuti ndikhoma yo kaya tikungokamba kuti munthu kodi iweyo ndiwe mbusa kodi suyenera kufikira wina aliyenseyo kodi munapita ku State House mwakhamupita ku State House iluso ablanta sino ankhoma sino ali Winston sino alipo amene wachotsedwa ayi kodi kupita ku Page House ukhale nokuomuchotsa kapena kuti tinene kuti Page House ndi kunogozona sawa kuti kumene kwa amachiro mpaka manene mapate slogans maka ablanta sino ya kuti amachiro mpaka chala mwamba kuti kodi akati chali mali ndiye kuti chali nani kodi munthu sasangalali kodi mesa ukambusa so ndi munthu mesa mbusa ndi munthu nani azibusa kodi mesa mbusa ndi munthu nani kuti mwamba ndikuti mesa mbusa ndi munthu ndi munthu afika mapembe pana pamenepo panavuna chani kuti mbusa nanga mpaka chiloneno chala mwamba amene amapita kujeri ku State House mumamva zimene zimachitwa pembe amatani kuti so can you confirm kuti abusa asinodi ada amasuka yeah ine si ene upanga confirm koma simana kuti mbusa oyankhula kumana kuti mbusa ndi munthu mbusa ndi aina kusangalala okay so ada asangalala motani chala mwamba DPP woye ndisafike kumeneko okay koma ine memwe mwana jojo mumwe munaso chala mwamba nokha mwana yaso akuti chala mwamba kuti ja apa simana kuti chala mwamba apa mene mwasangalia apa simana kuti kusangalala kona apa simana kuti ya Namalomba imene sigwira ya imene sigwira imene musandipake ine funso langa lakuti akuti azibusawo kumene chimene chidakuitsa ablanta sino nkutata pino mwe adamasuka kwambiri kodi nzona adi kuti adamasuka mpaka kumene kuti chala mwamba ine zimene sindazimva ndali komweko masindala ndi kumaso kumene munena mana nasangalala macheza limodzi kunali chakudya nadyera limodzi kuyimba timayimba pamene tinasangalala kwambiri koma nonso ndinene kuti ino anene wina anene kuti chala mwamba mwakuti komanso let me tell you slogan yakuti woye ndi slogan imene ili posepose pena umatione kuti mpingo woye azibusa analolija mpingo woye asanga uchachi simana yocho uchachi mana kuti mpingo woye kodi ililo komanene kuti panopa slogan ya woye ili posepose kuti times woye Brian Banda woye woye
ndekubana kuti DPP iya okay chabwino kumano si lokwata nena kamfa mwina wakulu tiyendo ni serious lokwata nena kuti DPP oye chala mwamba oye kodi no ndi mwandu kuti mpaka na kikacho zona mpaka disciplinary hai anthu ena amanena boma ndilo mwe siti kusinda iya aimwakuti menacha bana tikhale maneno kuti ati ndichose iya ndale zake isafike pamenepo tikhale ndi ndale zabwinobwino zotumikira Malawi tione what is big the bigger picture tikatumikira Malawi mavuto awo osati zili mbana ndizo amachosana mpingozi ma primaries a DPP akuyenda bwanji malimva fusolo nanga mundi angana ngasuna bwanji ndio ndalimva komano mene mwafusira ningangone kuti akuyenda bwino basi ndisira pompo okay ndeni mayembekeza mundi fusolima chifukwa pakuchuluka madando ndimayembekeza pamene mnaiona ikubwera buje ndaiona ikubwera ndimakape chabwino chabwino pakuchuluka madando kuti ikhanga tipali chipani chofuna kuti chanyamulena ena musanyamule nzona zimene kunjezerani tiyeni ayi basi namalizatu ofusa sine ko ma primaries a DPP tiyambire poyambira ngati pali ma primaries mene achitika wamachitika maimu abwino ndi a DPP tikutengera kuti ifeso timatha kumaona mapanga benchmark ndi anzathuwa Malawi Congress Party ifetu ma primary athu timayika pa tetete ali esadziona sitimatenga mabokosi ati anthu kumakhamewa adzikaponya mmene kumakaponya mmene ndikuchitenga chibokosi chokachiwerengera kwina anthu aja pene pa chama kuwerengera kwina amawerengera kwina amawerengera pomwepo amachitenga ndikuwerenga muje ndi mamonita samawerengera anthu akuona twe ndakakachitenga mulumo mujama zabwera nokudzapanga announce kuti abantu ndapanga zisankho mwakumwa kuti wawina ngwakuti nzimene amapanga ife ma primary athu ndino timakhala bagala kuti inu ya Brian member pangiramo ineso itonti ndino atimanga salu masomo amene akufuna obanda ndani ndi amayimba wiza wizuri ndi anthu amabwera kuima kuserwa inaso amayimba kuserwa ndio mayita kuona kuti nawa simadina ina limodza amakuti kuwerenga 1 2 3 4 pano kafika kuwerenga kuzona kuti ndauza ndawina komanso sanafike pamene pamakhala no electoral college okavotaja kugwirizana timaitanizana akuluakulu mufuna imira tabwera anthu ndi awo timakavotera tengani mwagwirizana awo tengani mukapake kampeni aliyese ndikutenga painaji ndi aliyese amakhala kwadziwa college yo amathawiziwa okay so anthu akamanena kuti komanso amene agwiritsa ntchito lendo uno popanga zisankho zimene sinatenga anthu andale chifukwa timaopa zomwezo munena kuti ena anthu abereka ena okay tatenga ma professionals ma independent professionals anthu one kuti they are not politicians ndamene amapita kukapangisa chisankho chicha komanso pakakhala zosokonekera pamene paliso committee yayikulu imene no Central Executive Committee chaired by the president imene so ikuona so complaints handling kuona kuti zonse zikuyenga bwanji ndi akamanena kuti zisankho zathu tikutanyamula anthu ena anthu otanyamulira bwanji ndi mabwereza ndibwerezenso pa anthu ena amabwera ku chipani makamaka nyengo inoyo tikupita kuzisankho cholinga choti akangopikisana ku maprimary anthu ajawo samakhala chipani kuti mwafunse enawo mwina mwake alowa mwina mwake miyezi 6 yapitayo anthu amene ajawo ndinene chonchi kumakhala kovuta kuti anthu aja wakhulupirire chifukwa anthu aja akhala kuyendesa ntchito ya chipani madelegesi aja akhala kumene kujapo anthu aja mango aona osakhala nawo pansi osacheza nawo mukabwera chifukwa choti kwatsa 6 months ndiye mwati amene ayimira independent muchotsa chipani amene yetu automatically wachoka kale sezutigireso kumchotsa ya chifukwa chakuti malamulo akunena kuti ukadzayimira independent constitution yathu ya chipani wachoka kale komanso code of conduct pamene timapita ku zisankho zimene aliyense anapanga application form ndi nomination form yo pali code of conduct codes of conduct there one of them says inuyo ngati mukazaluza muzayenera kusapota nzanuyo ngati inuyo simusapota nzanu mukufuna kupanga zanu ndi kuti mchipani mwatulu atakawina kumene kusainira atakayimira independent kudzawinanso tidzalandira ngati chani simudzalandira tidzalandira ngati chani mafundifuseni
kodi inodakhala kuti ino tumafuna ma independent ileneso pano ifa sanene monyengerera ya fa anthu amona ngati nokuti hayi independent tenti Somalia independent imwena mwake akadzawina adzabwera kuko tidzakhala nayi limodzi tinakafuna kuti timafuna ma independent sibwezonso mapanga ma primary cholinga chopanga ma primary tikufuna munthu wachipani akati imene chipani chifukwa chani pali ma benefits amene amachitika chipani chija chikapita kunja kunyumba chimakhala stronger in parliament mukakhala kuti mmene muli anthu ochuluka funding amene mujambo chithandizo chimene choka boma chimadzera chimabwera chimachuluka pokapoka mukakaso ndi anthu ochuluka komanso number 2 ngati mukufuna tiyerekeze kuti mundino akuboma mufuna mutumikira Malawi ndi mufuna kuyika ma policies fundo zina zake zonse zikatumikira Malawi mumafunika mmene uja mukavote ndi zimadutsa bwino mukakhala manamba koma mukakhala mulibe muvota bwanji loko ku opposition mmene mukakhala mulibe manamba mulepheresa bwanji zinthu zolabika pamene zikuchitika wa independent amataka akapita kuja ku parliament kuja amakhala opanda mtsogoleri wa parliament amapanga mmene waimverera where the grass is greener there that person will go. Nthawi yatithera titatha kukambirana zonse madzulo ano. You are certain kuti DPP pa 16 September iwina? Very much so. And we are closing any potential or what would appear to be tima loophole tinataka pena kuti tima gaps tinanditina tikufuna tipange close everything. We want to make it watertight that we are winning the 60 September. Pala Malawi ambiri amene amakonda chipani chanu ena amene akutitsatira madzulo ano, what would be your parting shot? Mwawo zanji madzulo ano mafuna muyangane kamera. Ineyo kuchokera ku chipani cha Democratic Progressive Party komanso kuchokera kwa Professor Peter Munthalika amene ali presidential candidate wathu pa 16 September 2025 kufuna tikuuze na Malawi mwazunzika boma ili lakuzunzani na Malawi Congress Party koma nthawi ikubwera pa 16 September pamene kulira kwanu kudzatha, pamene kusowa kwa ndalama kudzatha, pamene njala imene tikukumana nayo idzatha. Chimene tingakupempheni ndi chakuti samalirani vote yanu kuti ino popeza kuti pali anthu ena ochita zolakwika amene afuna agule vote kuti musakavote komanso mwina kudzapanga za chipongwe zimene kuti mwina mwasewe kuti musakavote. Timanena kuti titero kuti samalirani vote yanuyo mukafika pa 16 September tiyeni mukavotere chipani chanu cha DPP phungu wake tiyambe ndi kansala mukavotere so member parliament wa DPP komanso mukavotere Professor Peter Munthalika ngati president wa chipani cha DPP komanso amene adzakhale president wa chipani cha BOMA kuyambira 16 September. The Honorable Shadrack Namalomba MP komanso mneneri wa chipani cha DPP ino amene somayankhulira president wa BOMA Professor Peter Munthalika titakuitanani kuti mwere mwatilemekeza kwambiri. We wish you well. Zikomo kwambiri zimata. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mprogramu uyi ndinali ndi Honorable Shadrack Namalomba MP, mneneri wa chipani cha Democratic Progressive komanso spokesperson wa former president His Excellency Professor Peter Munthalika. Ndine Brian Banda kufikira sabata yamawa pamene tibwerenso ndi mlendo wina malomwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre. Kukuyamikani pokhala nafe and goodbye.